Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya 20 Januari, añárar Rohingya pablik báiyain ókkolor miyóntu, murubbi ókkolor miyóntu házir óiyi. Kissú social media mazé hálotore dekíyore onora báiyain ókkole fúnibo buli acá gorír. Toi añí pablik hísafe mocuwara didde báiyain, añára honó dolor manúic no, dol hoilé yián to Bangla hotá, honó partir manúic no. Toi ziyán suke dekír, ziyán hane fúnir, yián koumore, Rohingya lumiyore, Rohingya báiyain ókkolore buzái don. Toi hás gorí 20 tarík Januarir mazé añárar muhajor kemor mazé añárar boro boro alem sáb ókkol, Rohingyar boro boro cera ókkol, beggún dol óiyore, aró kissú parti ókkol dol óiyore, ettefak adde ettehad goijjé de yián e social media mazé dekíyore bicí kúci laiggíbo. Toi yar baade ziyán ekká muhajor kemor mazé 25 tarík 12 mac zibá uggúa bicí pablik loiyore ettefak adde ettehad ói baade muhajor kem cánti óigil goi, bicí cúndor goríyore de asé, aramor sáte lora sola goríyore ettefakor sáte accíl, bicí kúci laiggíl. Híyanor mazé arbar aconor mazé arbar ocánti cúru óiye de dahá giyé. Toi ocánti híyanore añára muhajor kemot asé de alem ulama, murubbi hozorot ókkol, elómdar ókkole beggúne mili zuliyore e 20 tarík Januarir mazé areggúa ettefak adde ettehad goijjé de yiánor mazé beca beci mubarakbad. Allaye onora háyatore lamba gorí douk, onora ze moksud loiyore gorór yiánore kamiyab gorí douk. Toi hás gorí ettefak adde ettehad goijjé de muhajor kemor bútottu uggúa murubbiye endilla abas ó diyé de, ítara de asé muhajor kemor mazé ettefak adde ettehad gorér. Kissú báiyain ókkole bidecót tákiyore ettefakore, ki nam buli hoó, kúika goríyore, báñger de híyanolla goríyore muhajor kemor mazé ektelaf ódde, en hoiyore, afraid tong gorí aiccé de héndilla hotá yó ekkán fúinni. Ó báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, Allar waste baáre asé de báiyain, zodi muhajor kemor mazé zodi cánti aiccé en hoilé beggún cánti ya. Onora ektelaf fán nogoijjó, onora de asé mani, bálai gorí nofaillé Rohingya koumore burai nogoijjó. Toi yián óilde ek lomboror part, mocuwara pablik hísabe didde bái. Toi dui lombor partor mazé kissú social media mazé bout doilla bodoilla, Bormar kuthottu, ikkátti ikkátti, UN fact finding missionottu bout doilla bodoilla hóbor ókkol urer. Yiánor uore kissú pablik anilé mocuwara dito mone hoódde honnán. Toi murubbi ókkol, onora añára Arkanor mazé 1000 bosór lóti age lóti asé de hoddúr Rohingya musolman. E Rohingya musolman ibáre hók loi, hókkun nodiyóre, 100-or mazé 97% Arkanor bútotti Rohingya musolmanoré niyalai di féille kafer ókkole ettefak adde ettehad gorí zunisaid goríyore. Ar 3-4% musolman asé diya, añára Rohingya musolman asé diya. Tóile alhamdulillah, ehón Rohingya koumor mamalaré agor zobanar mazé duniyaiye hoói nofailleyó, nofúnileyó, ehón duniyar mazé zedún boro boro adalot, kuth ókkol asé, eçe foóñiccé goi. Rohingyar mamala fura duniyaiye hól gorí dibálla beca beci kucíc adde minnot gorér. Toi yiánor uore de asé, Rohingya koumottú beggúnottú ettefak adde ettehad óon saá, baáre bútore zedún asé í beggúnottú. Eçé bútore kissú Rohingyar ki nam buli, activist namor Rohingya báiyain ókkol ziín asé, baár decor mazé ziyán suke dekír, yián hámaha fura koumoré zanai diya foribó. Tóile añára Rohingya koumor bútore na ettefak kiyólla ódde? Onora añára idún Rohingya decór bútore adde decór baáre kiyólla duk faidde? Ettefak kiyólla ói nofaredde? Yiánor aziya akkonte fo goríyore Rohingya pablikor miyóntu zanai diddiya. Aziya 21 tarík Januariya, ki nam buli hoó, 2025 iriya. Yíanor mamala social mediattú lof failam de honnán, pablik hísabe kiccú Rohingyaye nam hoite Rohingya buli hoó dabi gorér fura duniyar agamata. Tará party kúltiyé de asé, Rohingyar nam moze, Rohingyar nam diyóre party kúler, Arkanor nam diyóre party kúler. Toi yar baade de asé, hítara asól mor Rohingya soiya no. Ítara Rohingya no saá. Yián gom gorí onorá tuai táiyore soó. Zedún baár decór moze 33cán mollúkor moze Rohingyar nam diyóre, Rohingyar NGO kúliyóre, Rohingyar namor uore. Ítara Rohingyalla ham goré hoódde manúic iíne Rohingya saár né náki no saár? Ítara Rohingya no saár. Furan dóri dóri hoilé uda hoppara diya no foribó. Ítara Rohingya no saá. Ítara ki saá de? Mok adde Bormaye ziyán de, híyan loiyóre Arkanor bútore tákon, Arkanor moze zindigi gorón. Ítarar master plan óiye de híyan. Tóile Arkanor bútore zibá self defense gorér, ibáre kiyólla ítara báte hoóre ducconi goré? Yíanor mani óiye de Arkanor bútore 9 October 2016 lóti zibáye ki nam buli hoó duccon loiyóre mukabala gorér, Rohingya koumor dimandore dóri raikké, Rohingya koumor hókore dóri raikké, híbaye Rohingya saádde, híbaye Rohingya dimand gorédde. 22cán, 20cán, 10cán, 50cán dimand híbaye Arkanor moze híbaye tulédde Rohingyar dimand. Tóile étolla buli híbaye de to Rohingyar dimand gorér, ítara de Rohingya soiya no, yíanor uore ektalaf, íbar uore ducconi gorón, íbare di no faron, híba loiyóre ektalaf gorón, híba loiyóre de hoziya don, híbar de propaganda gorón. E kissá óiye de eçé bútore báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol. Toi étolla hoóidde, onorá yián dhebol gorí hoóir, onorá zedún social media mo murubbi ókkol, báiyain ókkol, elómdar ókkol, alem ókkol asó, onorá gom gorí kiyal goró. Zedún baáre asé, baáre pablik no. Rohingyar zonogonor baáre asé de ítara no. Ze Rohingyalla buli ham gorér, Rohingyar namor uore ki nam buli hoó duñra duñri gorér, Rohingyalla buli kissá hoór, Rohingyar hók aníbolla buli duñra duñri gorér buli hoó fura Rohingya koumore buz der. E manúic iín, murubbi hoódde iín, ítara Rohingya no saá. Ítara Rohingya no saá en hoóidde. Hás gorí tarár bútottu endila sábut adde dolil asé de. Rohingya hoóde yían Kuranor mazé leká asé néki? Hámaká Rohingya hoó yíanoré dóri táka foribó néki? Ikkálla ítara no buzó. Ítarattú no lage Rohingyar nam yían. Arkanor mazé kaferor théngor tole zindigi gorá foribó, kiyamot aiyé fán duk fa foribó. Ítara yían saádde zindigi bór tarár nati futi cúti uda Rohingya koumor matár uottí uinsáiyore háibolla, taráttu yían de tarár bezinis óigiyoi goi. Étolla ítara Rohingyar nam hoité Rohingya hoó mohór. Hákikot tará Rohingyar bútore nái, ítara Rohingya no saá. Ítara zodi Rohingya saáito, aziya tará eén no hoitó de, Kuranor mazé Rohingya leká asé néki? Kiyólla Rohingyar nam yíanoré dóra forer? Híin murubbi honnún uggúa duniyattú fúrai giyé goi. Híin murubbi honnún ar e decóttu uggúa ki nam buli hoó lorai di féille. Endila murubbi ókkolé miliyóre hoiyé de hotá. Toi yían motabe zedún de asé Rohingya ókkol, hás gorí añárar jiran decór mazé, jiran decór de asé, ki nam buli hoó, Bangladecór mazé, nationality loiyóre Rohingya koumolla ham gorér. Eçé hodún nationality loiyé de eçé, tarár business tará gorér, tarár loi Rohingyalla honó baza nái. Ar hodún Rohingyalla buli óre fitna fosad gorér, ítara yó Rohingya no saá. Onorá hoói faro Arkan Time Media mazé añára morhúm, Allah jonnot nosib gorók, Jafor Arkani tákite uggúa Amanulla buli hoó, mastor Amanulla, híbaye ki hoiyé, Rohingyar nam yían no lager. Ziyán de yían loi góloi goi, en hoiyóre declare goijjé. E hotá yíanoré onorá forá no foilló. Iín beggún uggúa, ítara Rohingya no saá. Hétolla buli óre Rohingya demand ARSA ye gorédde hétolla. Ki nam buli hoó, Añárar murubbi Amir sáb, Háfez Ataulla sábe gorédde hétolla, íbaye Rohingyar dimand gorédde hétolla, Arkanor miçir hók tuadde hétolla, aziya engorí noujuwan ókkole kún filedde, híyanor bodola loiyóre Rohingya koumoré de asé Arkanor hókdar banaibálla bóliyoré kucíc gorédde hétolla, itará beggúne ducmoni gorédde. E Rohingya koumor na ettefak óiye de yián, yiánoré zedin banai di faro, alem ulama ókkol, Rohingya cántit fori zaibogói, Rohingyar koumor hók ai zaibogói. Etolla onorá báfa sinta gorí soó. Aññí di de mocora iín onorá lela goillé beggún lof faiba. E córof mamela óiye de endilla uottú duniyar mazé tará nam dóitte Rohingya, Rohingya hoó, tará uore Mog Bormá loi miliyóre tuáñra ziyán dó yían loi fara zaibogói. Iín luda no zadde, tarár polosi iín. NVC luda no zadde. Ítara polosi dedde iín. Etolla báiyain ókkol, onorá soó cúndor gorí, tuaitá sailé beggún lof faiba.